Baiklah anak-anak, kita akan masuk dalam kegiatan mewarnai gambar penghapus dengan teknik titik-titik menggunakan apa? Konektor pen. Ayo ambil konektor pennya. Ya, caranya bagaimana? Yuk, mari kita mulai. Bebas warna apa saja ya. Kalau Miss Nami warna merah seperti ini. Titik-titik. Titik-titik seperti ini. Ya, titik-titik ya. Selanjutnya Miss Naomi mengambil warna hijau. Titik-titik juga. Ya. Kemudian warna kuning. Nah, lanjut lagi ya. Ya, selesai. Selamat mengerjakan.